Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Salatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Kita mengambil hikmah yang ke-33 daripada tulisan Al-Hikam yang disusun oleh Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari. Kitab yang cukup masyhur, kitab yang mempunyai makna yang dalam pada kalimat-kalimat yang singkat dan padat. Dan beberapa kali dalam masjid yang penuh dengan barakah ini, saya ada mengulang tentang arti hikmah, yang ia adalah merupakan satu pemberian terbaik diberikan oleh Allah kepada seorang hamba. Yu'til hikmata man yasha' wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan katsira. Allah memberikan hikmah kepada sesiapa yang dikehendaki, dan barang siapa yang diberi hikmah oleh Allah, maka ia telah mendapatkan kebaikan yang banyak. Di antara mereka yang diberi hikmah oleh Allah adalah Luqman. Sehingga di dalam Al-Quran dinamakan satu surat dengan surat Luqman karena banyaknya hikmah yang diberi oleh Allah kepada Luqman. Walaqad atayna Luqmanal hikmata an ishkur lillah. Kami telah memberi kepada Luqman hikmah untuk bersyukur kepada Allah. Oleh sebab itu digelari dengan Luqman Al-Hakim, Luqman yang penuh dengan hikmah. Hikmah ini artinya adalah pemahaman dalam agama, pemahaman mengenai Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu adalah semulia-mulia anugerah diberikan oleh Allah kepada seorang hamba. Pada hikmah yang ke-33, Ibn Atha'illah Sakandari mengatakan, Al-haqqu laysa bimahjub, wa innamal mahjubu anta 'anil nadhari ilayh, idh law hajabahu shay'un lasatarahu ma hajabahu, walau kana lahu satirun lakana liwujudihi hasirun, wa kullu hasirin li shay'in fahuwa lahu qahirun, wa huwal qahiru fawqa ibadih. Artinya, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak terhalang oleh apapun juga. Engkaulah yang terhalang daripada melihatnya. Seandainya ada yang menghalangi Allah, berarti ia telah menutup Allah. Seandainya ada yang menutup Allah, berarti wujud Allah ada batasnya. Dan setiap pembatas mestilah lebih berkuasa daripada yang dibatasi. Padahal dialah Allah yang maha berkuasa di atas seluruh makhluk-makhluknya. Al-haqqu laysa bimahjub. Allah tidak pernah tertutup daripada hamba. Tidak pernah tertutup daripada hamba, bukan hamba itu boleh melihat dengan fizikal, dengan pandangan matanya sendiri. Disebabkan bila sesuatu itu dikesan oleh mata, berarti sesuatu itu berbatas. Yang berbatas itu terhad. Yang terhad lemah. Sementara Allah Subhanahu wa ta'ala adalah maha perkasa lagi maha kuasa. Tiada yang membatasi Allah. Arasy pun bukan menempatkan Allah seakan-akan arasy itu satu perkara besar dan Allah ada di atas arasy, duduk seperti itu seakan-akan perlu kepada arasy. Tidak demikian.
kursi pun juga begitu. Allah Subhanahu wa taala laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Allah tidak sama dengan apapun yang ada dalam alam ini, yang kita tahu atau yang kita tak tahu, yang kita nampak atau yang kita tidak nampak. Allah adalah Allah, maha suci daripada menyerupai apapun, dan tiada yang menandingi Allah pada apapun. Pada masa yang sama kita melihat pandangan mata ini sendiri terhad kepada beberapa perkara yang tidak dapat melihatnya. Bila mata bertentangan dengan cahaya matahari, mata akan menundukkan dan tidak mampu memandang matahari untuk melihat saiznya atau melihat cahayanya. Mata pun ada kelemahan untuk memandang. Mata juga terhad pada kekuatannya untuk memandang sesuatu, melainkan hanya meyakini sahaja. Sakit itu dapat dirasa tapi tidak dapat dilihat. Ruh, nyawa yang ada di dalam ini, kalaupun dimasukkan scanner untuk nak scan kamera dalam, masuk MRI contohnya, wala X-ray, boleh nampak itu ruh di dalam? Tak boleh nampak. Idzan pada makhluk sahaja kita ada batasan dan kelemahan untuk mengesannya. Mata tidak dapat melihatnya. Kalau pada makhluk sahaja mata tidak dapat bertentangan dengan cahaya yang lebih kuat, mata tidak dapat mengesan nyawa yang ada, ruh yang ada dalam tubuh badannya, apatah lagi mata itu akan mengesan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, ketika Nabi Musa bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, izinkan aku lihat engkau." Dalam Quran Allah cerita, Nabi Musa minta izin kepada Allah untuk melihat. Allah Subhanahu wa taala menjawab, "Innaka lan tarani." Kamu tidak mampu melihat aku. Pada ayat ini bukan Allah mengatakan aku tak boleh dilihat, tapi Allah mengatakan kamu tidak mampu melihat aku. Apa bezanya? Bezanya adalah bila dikatakan aku tidak dapat dilihat, maka sesiapa pun tidak dapat melihat Allah. Tetapi kalau dikatakan kamu tidak boleh melihat, bermakna kelemahan dan ketidakupayaan dikembalikan kepada makhluk itu sendiri, bukan bermakna Allah tidak boleh dilihat. Tapi kelemahan pada makhluk tidak mampu melihat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walakin unzur ilal jabal, kau tengok pada gunung, fa in istaqarra makanahu, kalau gunung itu tidak goyang ketika Allah menampakkan, maka fasawfa tarani, kau akan boleh tengok aku. Falamma tajalla, ketika Allah menzahirkan penampakannya, gunung pecah dengan suara yang dahsyat, fa kharra Musa sa'iqa, Nabi Musa jatuh pingsan. Dahsyatnya suara yang memengsankan Nabi Musa ketika Allah Subhanahu wa taala menampakkan penampakannya yang tidak mampu gunung untuk menerima, maka pecah dan Nabi Musa pingsan. Dalam hal ini ada kelemahan pada manusia untuk menggunakan mata penglihatannya melihat kepada Allah. Namun yang tidak memiliki kelemahan untuk melihat Allah adalah hati, karena mata hati ini melihat bukan seperti mata fizikal. Mata hati adalah melihatnya dengan iman. Berapa perkara dalam keyakinan kita yang kita percaya dalam hati walaupun mata tidak melihatnya.
Hari kiamat kita percaya walaupun belum terjadi. Syurga dan neraka ada, kita yakin walaupun kita tidak melihat. Timbangan dan sirat itu wujud walaupun kita tidak melihatnya. Matahari akan terbit daripada barat satu hari nanti, kita yakin walaupun sampai hari ini masih terbit daripada timur. Kesemua itu menyentuh tentang keyakinan walaupun mata tidak dapat mengesan. Yang menjadi penghalang orang untuk melihat, mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala adalah diri manusia itu sendiri. Allah berfirman, "Kalla innahum an rabbihim yawma idzin lamahjubun." Manusia itu nanti akan terhijab daripada Tuhannya. Yang menghijab manusia daripada melihat kepada Allah bukan matanya, bukan telinganya, tetapi hatinya yang enggan untuk beriman, sehingga tidak dilihat Allah Subhanahu wa taala. Melihat kepada makhluk hanya makhluk, tapi orang yang beriman kepada Allah melihat kepada makhluk ada penciptanya. Udara oksigen yang kita hirup ini hari-hari ada yang menciptakan. Mata yang kita guna untuk melihat ada yang menciptakan. Telinga dan alat untuk mendengar di dalamnya sehingga kita clear mendengarnya ada yang memberikan. Jantung bergerak bukan otomatis karena bateri diletakkan di dalam, melainkan ada yang menggerakkan. Angin tidak berhembus daripada satu arah ke arah yang lain kecuali ada yang menggerakkan. Dedaunan di tengah-tengah hutan tidak gugur kecuali ada yang menggugurkan. Itu keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga bagi orang yang beriman tidak sedikit pun lenyap daripada keyakinan mereka akan keberadaan Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Ibrahim alaihissalam diletakkan pada alat pelempar untuk dilempar ke dalam api yang begitu menyala dengan besarnya dan panasnya, sehingga nak dicampakkan ke dalam api tak boleh mendekat kecuali menggunakan alat pelempar daripada jauh. Dah diukurlah. Mereka ada arkiteknya juga. Ini pelemparan ni jangan sampai terlajak. Dia dah tahu, dah ada ukurannya. Ketika diikat dan didatangi oleh Jibril alaihissalam, katanya, "Alaka hajah? Ya Ibrahim, engkau ada hajat ke?" Kata Nabi Ibrahim, "Amma ilaika fala. Amma ilaihi fa ilmuhu bihali yughni an su'ali." Kalau kepada engkau, wahai Jibril, aku tak perlu apa-apa. Tak ada hajat kepada engkau. Kalau kepada Allah, cukup bagi aku pengetahuan Allah terhadap diriku saat ini daripada permintaanku kepada Allah Subhanahu wa taala. Yani orang tua itu kalau nampak anaknya sakit, anak tu tak perlu beritahu ayah aku sakit, ibu aku sakit. Dah nampak demam, orang tua dah faham kena bawa dia pergi ke klinik untuk diubat atau diberikan ubat agar supaya dia sembuh daripada demamnya. Pemahaman itu sudah memadai daripada permintaan. Kata Nabi Ibrahim, Allah sudah tahu keadaan aku tak perlu minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bagi orang yang beriman, Allah tidak pernah tertutup daripada apapun juga. Sentiasa ada dengan ilmunya, dengan pengawasannya. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami yang cipta manusia, kami tahu isi hati manusia. Apa yang bergerak dalam kita punya hati saat ini orang tak tahu. Yang maha berkuasa tahu, yang maha mengetahui tahu apa kita punya perancangan, apa kita punya nawaitu. Sebelum tindakan dilakukan oleh tubuh badan, nawaitu sudah dilihat dulu oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau begitu, bila Allah itu lenyap daripada manusia, bila Allah itu hilang daripada pengawasan manusia. Manusia yang menghilangkan diri dan kononnya merasa hilang daripada Allah. Dia tak pernah hilang pun daripada Allah. Apa yang hilang daripada Allah Subhanahu wa taala?
Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Kalau ada orang bertanya kepada engkau wahai Rasulullah Muhammad tentang aku, tentang Allah, katakan aku ini dekat. Dan digambarkan dekatnya Allah, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aku lebih hampir dengan manusia dengan urat pada lehernya ini. Ini urat pada leher yang menentukan hidupnya seseorang. Allah lebih hampir. Maknanya Allah dalam itu punya leher ke? Bukan begitu maknanya. Hampirnya manusia dengan urat yang ada dalam lehernya ini, Allah lebih lagi pengetahuannya ke atas manusia itu sendiri. Gal al-haqqu laysa mahjub. Allah itu tidak pernah tertutup daripada sesiapapun juga, karena kalau Allah itu tertutup berarti penutup itu lebih berkuasa daripada Allah, karena Allah boleh ditutup. Kalau penutup lebih berkuasa, maka Allah bukanlah Allah lagi, karena ada yang lain lebih berkuasa daripada Allah Subhanahu wa taala. Sementara Allah wa huwal qahiru fawqa ibadih, Allah itu yang lebih berkuasa di antara seluruh makhluk-makhluknya. Hadza berkenaan dengan hikmah yang ke-33 tentang dekatnya Allah Subhanahu wa taala dengan hamba. Hikmah yang ke-34 katanya, ukhruj min awsafi basyariyatika an kulli wasfin munaqidhin li'ubudiyyatika litakuna linida'il haqqi mujiban wa min hadratihi qariban. Kata Imam Ibn Athaillah As-Sakandari, ia mengatakan, keluarlah daripada sifat-sifat kemanusiaanmu, daripada setiap sifat yang bertentangan dengan makna kehambaanmu, supaya engkau mudah menjawab panggilan kebenaran dan dekat dengan kehadirannya. Susah kalau dipahami ini dengan ya selalu seperti itu kalau tidak dipahami maknanya. Yang kasih syarah ini hikam ramai ulama mensyarahkan, karena dalamnya makna pada setiap hikmah yang disampaikan. Ukhruj min awsafi basyariyatika, keluarlah kamu daripada sifat kemanusiaan. Sifat kemanusiaan ini terbagi kepada dua bahagian. Sifat yang dilakukan oleh tubuh badan dan sifat yang dilakukan oleh hati. Sifat yang dilakukan oleh tubuh badan juga terbagi kepada dua, seperti mana sifat yang dilakukan oleh hati juga ada dua. Sifat yang dilakukan oleh tubuh badan, kalau menepati kepada syariat maka dinamakan taat. Sifat tubuh badan yang bertentangan dengan syariat maka dinamakan itu maksiat. Orang salat dengan tubuh badannya, dia salat. Perbuatan ini adalah perbuatan tubuh badan yang namanya taat. Kemudian orang mencuri, perbuatan tangan mencuri ini adalah perbuatan tubuh badan yang namanya maksiat, dilakukan oleh tubuh badan. Tangan memberi, ini perbuatan tangan dinamakan taat. Tangan mencuri, perbuatan tangan juga dinamakan maksiat. Ini sifat pada anggota tubuh badan secara zahir ya. Sama juga dengan sifat yang ada dalam hati. Sifat dalam hati yang menepati kepada syariat maka dinamakan iman. Dan sifat dalam hati yang bertentangan dengan syariat dinamakan nifaq, munafik. Sifat dalam hati yang menepati syariat seperti ikhlas, tawadhu, baik sangka, ridha, sabar, itu sifat-sifat hati. Itu sifat namanya tanda keimanan seseorang. Sifat dalam hati yang bertentangan dengan syariat seperti sombong,
riya, takbur, merendahkan orang lain, rakus kepada keduniaan, menghina orang lain, merasa hina di hadapan orang yang berduit atau berjawatan. Sifat-sifat seperti ini yang ada di dalam hati adalah perbuatan yang bertentangan dengan syariat, dinamakan sifat nifaq, yakni ada macam hipokrit dalam diri sendiri, karena seharusnya hati ini menjadi tempat yang dibersihkan daripada sifat-sifat yang tidak baik, dihiasi dengan sifat-sifat yang baik. Kata Al-Imam Ibn Atha'illah mengatakan, keluarlah kamu daripada sifat-sifat kemanusiaanmu. Maksudnya adalah sifat yang ada pada diri manusia ini, manusia hatta dalam berbuat taat pun juga tidak akan terlepas manusia itu ingin dipuji, ingin disanjung, ingin dihargai, ingin disebut namanya. Atau kalau tak diberi haknya untuk disebut atau dihargai atau disanjung, dia tergores perasaannya, dia tak senang hati dengan orang itu. Sifat seperti ini sifat kemanusiaan yang ada kepada seseorang. Ingin disebut, ingin dipuji, ingin disanjung, akan tergores kalau tak disebut dan seumpamanya. Itu sifat basyariyah, sifat kemanusiaan. Ada kalanya betul, ada kalanya salah, walaupun kebanyakannya adalah salah. Hanya kecil ruangnya menjadi betul. Yakni kalau tak disebut nama kita ke atas apa-apa kedudukan yang kita ada, kalau maksudnya ini orang tak hormat aku, dah sebut aku macam tu, problem. Di sini sifat kemanusiaan dia ingin disanjung. Tapi kalau ingin mengajarkan kepada orang itu supaya adab, hormat, tapi kena telus, jangan kononnya nak ajar adab orang tapi dirinya sanjung aku, sama juga. Ketelusan itu hanya dia dan Allah yang tahu. Idan, keluarlah kamu daripada sifat kemanusiaan kamu, agar supaya macam mana kita keluar daripada sifat kemanusiaan, tentanglah, lawanlah apa yang menjadi keinginan pada sifat kemanusiaan dalam diri kamu sendiri, untuk kamu terbuka ruang lebar mendapat seruan dan panggilan daripada Allah, yang kalau kamu dahulukan sifat kemanusiaan kamu, akan semakin lemah kamu menjawab panggilan Allah. Yang menjadi penghalang utama kepada seseorang dalam perjalanannya menuju kepada Allah, itu bukan syaitan. Walaupun syaitan musuh. Itu bukan harta. Walaupun harta adalah fitnah. Itu bukan kedudukan atau tahta. Walaupun itu adalah satu dugaan dan fitnah. Yang paling menghalang seseorang dalam perjalanannya menuju kepada Allah, hawa nafsu dalam diri orang itu. A'da aduwika nafsuka allati baina jambaik, kata Nabi. Musuh paling utama bagi diri kamu itu adalah hawa nafsu dalam diri kamu sendiri. Apa maksudnya hawa nafsu dalam diri sendiri ini? Ada kata-kata yang yang menarik sebelum saya akhiri ya. Katanya, bila kita ingin menjadi hamba yang menyeru atau memberikan, menyerahkan kepada Tuhan, maka kita kena berdeal dengan kita punya hawa nafsu. Dengan bagaimana kita deal dengan kita punya hawa nafsu? Katanya, bi an yumallaka nafsahu fayamlikaha. Jangan sampai kita dimiliki oleh hawa nafsu, tapi kita memiliki kepada hawa nafsu. Nanti saya jelaskan apa maksudnya memiliki dan dimiliki. Fatusakhkhar lahu wa yusallid 'alaiha. Kalau kita memiliki kepada hawa nafsu, dia ikut apa kita punya cakap.
Fa in aradta an tamlika nafsaka fala tamlikha. Kalau kamu ingin memiliki, mengawal, mengontrol hawa nafsu kamu, jangan biarkan hawa nafsu ada ruang kontrol kamu. Wadayyiq 'alaiha wa la tuwassi' laha. Sempitkan keinginan hawa nafsu, jangan beri ruang kepada hawa nafsu. Fa in mallaktaha mallakatka. Kalau kamu serahkan dirimu pada hawa nafsu kamu, dia akan memiliki dan mengawal kepada kamu. Ini hawa nafsu tak ada share dalam kedudukan untuk mengawal, untuk kontrol, untuk berkuasa. Kita dalam kekuasaan-kekuasaan yang lain kita boleh ada kerjasama. Hawa nafsu tak, dia nak dia seorang dia nak kawal. Emma dia mengawal atau dikawal. Dia tak ada nak duduk bersama-sama dengan akal, pikiran, waras yang dikontrol oleh wahyu untuk duduk dengan hawa nafsu. Tidak. Hawa nafsu sifatnya mengawal dan tidak mau untuk kerjasama dengan siapapun juga dalam mengontrol. Katanya, wa in lam tudayyiq 'alaiha ittasa'at 'alaik. Kalau kamu tidak sempitkan keinginan hawa nafsu, dia akan meminta banyak kepada kamu. Wa idza aradta adh-dhafar biha fala ta'ridha li hawaha. Kalau kamu ingin memenangi dalam memerangi hawa nafsu kamu, jangan kamu serahkan hawa nafsu kepada keinginannya. Hari ini kita nak kereta, esok kita nak banglo rusa, kita nak beli lagi kereta satu lagi, nak beli banglo lagi untuk disewakan. Hawa nafsu nak selalu. Selagi dipenuhi keinginan hawa nafsu, selagi itu dia akan meminta banyak kepada kita. Wahbisha an mu'tadi malainiha. Dan jagalah hawa nafsu itu daripada keinginannya. Fa in lam tamsikha in talaqat bika. Kalau engkau tidak kawal keinginan hawa nafsu, dia akan bawa kamu jauh daripada kebenaran. Wa in aradta an taqwa 'alaiha fa'adhibha biqati asbabiha wa habsi mawaddaha wa illa gawiyat 'alaika fasara'atka. Kalau kamu ingin kuat melawan hawa nafsu, lemahkan hawa nafsu dengan tidak dipenuhi keinginannya. Kalau kamu biarkan hawa nafsu menguat dengan diberi apa yang dia mahu, dia akan kalahkan kamu dengan kekuatannya. Tak sempat nak bahaskan dengan panjang lebar kata-kata ini, tapi paling tidak kita cuba untuk sampaikan mengikut apa yang ditulis. InsyaAllah pada masa dan pertemuan yang akan datang kita ulas sedikit lagi berkenaan dengan hikmah yang ke-34 insyaAllah. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita untuk mampu mengawal hawa nafsu dan bukan dikawal oleh hawa nafsu. Mudah-mudahan Allah beri kekuatan kepada hati dan akal untuk dipandu dengan wahyu supaya mampu mengawal kepada hawa nafsu dan tidak dikawal oleh hawa nafsu. Ya Allah, berikanlah kepada hawa nafsu ini kebersihan dan sifat-sifat yang baik dan jauhkan daripadanya sifat-sifat al-mazmumah. Amin Allahumma amin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.